Glory be to the Most High, give thanks to life, burn down to the ground. Yuh know what I mean? Deh a go and hold it and a try survive it, yuh know what I mean? So, inna night yah, we just done shoot a movie. Bam. The phone drop. Yuh know what I mean? But we nah talk bout that now. We should watch a movie first. Watch a movie first. 'Cause mi stress out now. Watch a movie. But hope the movie nuh stress yuh out. I hope yuh love that one yah. Write a comment, leave a comment. But mi stress. Later. Mi soon talk to yuh. Morning. Morning. Yuh know seh though, mi man ketch mi a cheat pon him. Ketch yuh a cheat pon him wid who? Di same likkle black bwoy deh? Imagine, your man a work and a gi yuh money and yuh gone go a cheat fi worse, no? And di one weh yuh a cheat wid, him, mi nuh hear seh, mi nuh hear yuh tell mi seh him a gi yuh no money. And when time your man deh, mi a get money outta it too. So mi nuh know how. How come yuh fi do dat? Memba seh when him gi yuh money, yuh know, yuh still gi mi a likkle ting outta it, yuh know. Him a gi yuh money? No, 'cause yuh nah gi mi nothing. So how come yuh fi do dat? Fi yuh good luck still. Right now, mi not even know wah mi a go do, 'cause fi it deh, him pack up and gone lef mi. Mi nuh know, yuh know. A same ting a Richie all a wi. See deh? A same ting mi do fi mi likkle husband. I know, see deh, mi deh wid dis old broke bwoy Joe, and him a work and nah gi mi no money, see mi, but everything good. Well, a so yuh go. Go see wah di one deh can do. Sleep. Well, mi a go back down, 'cause right now mi have a heap a something fi do. Yeah, yeah, mi just a go and look out if mi see anybody. Alright, later. I don't know. How yuh deh so siddung a do? No, mi just deh a scroll through mi phone. Oh, yuh know seh a one girl out deh so mi a go meet, 'cause she rent di back room. And mi a go a shop go buy something same way too, so. Weh yuh deh pon? As mi seh, mi deh a siddung a scroll through mi phone, but right now, time hard, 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 hard. Mi deh a hungry and nuh have a dollar fi buy nothing. And see dirty bwoy Joe, him come like him only a work fi nothing. Mi nuh even know weh him a work for. Then just top hook or something, 'cause him a work and him nah carry no money come yah. Well, a two ramen mi a go buy fi eat fi mi breakfast right now. 'Cause mi deh hungry and mi nuh have enough money same way. Just one likkle change mi have. So yuh a go buy something fi mi? Yeah, mi can buy one bowl of corn gi yuh, man. Yuh can eat dat and drink likkle water. Well, it better than nothing. Mi a piss up here up deh, so dat will work. Alright, so mi a go just pick up di girl and buy weh mi a buy and come back. Alright then. Yeah. Morning. Yuh can get two rum inna one bowl, please? Yuh good? Shop mi a come from and seh mi a pick yuh up same time. Di sun just a go in and a come out. Mi realize, 'cause fi mi a last sweat yah. So weh yuh deh for now? Everything good? Yuh know, a just something mi a come check yuh for. Well, a yah so mi live, yuh know. Back home, never show yuh back home, I think. Oh, people are here. Oh, thank you, girl, sir. Yeah. Evening, wah gwaan? Nice to meet you. Nice meeting you. Mi name Aliyah. Thank you, yeah, girl. Like, yuh just walk out di place, man. Yeah, mi just, I man inna walk a man come fi yard, so yeah. Fi yuh room, yeah. Yuh up place and show yuh room. Come, come in, come look. In here nice though, wow. Yeah, but yuh want a likkle bit clean up, so mi nuh think dat a go bother yuh. No, mi clean it, man. Mi a clean girl. Alright, go and settle in. Mi a go look bout dis, 'cause right now mi hungry. So mi see yuh come here. Yeah. Look at dem. And mi and yuh share di same kitchen, yuh know. Mi and yuh share di same kitchen. Yeah, kitchen deh right now. So, di rent, if mi and yuh share di same kitchen, it kinda Well, mi drop yuh rent. Oh. Mi drop yuh rent. As long as, yuh know. Alright then. Yeah, alright, later. Yeah, later. Time get harder and harder every day. Yuh nuh have no money in deh? Can get something fi eat or buy something fi mi and yuh or something? Mi broke like a dog. Why? Mi hungry, man. And then pay money, just lie down and work. Wah gwaan? Wah happen? Alright. No. Mi just deh. Anyways, mi just deh and mi a wonder wah mi a go eat. Mi nuh even have no money. And yuh can't give mi some food weh wi a cook. Right now? Like, same thing mi just a seh to her. Right now, right now mi broke, yuh know. And mi nah get mi check till weekend. So mi nuh know how it a go work. So yuh nuh have no money, nothing? Half a mi man him deh, him did, him lazy, him lazy. Bwoy, him hard pon mi. And then, fi mi man now, him a go a work. Yes. But him nah carry no money. Mi nuh see him a carry no money right now. Keep mi So if yuh go a work and nah carry no money, a woman yuh maybe a spend yuh money pon? Maybe a keep mi soon kick him out a dis, a dat mi a tell him. Cause him nah help mi pay no rent up deh. Bwoy, but honestly, yuh know, mi nah go siddung yah wid unu pon no hungry belly and chat di whole day and dead fi hungry. So yuh know wah mi a go do? Mi a go a road, go look a man weh can help mi. Tell yuh di truth, it hard pon mi. Yuh see seh mi alone a work. It rough bad. My girl, go and go look yuh man yah. Mi a go a road yah, man. Mi nah see, mi a go look a man. It really rough pon mi, I tell yuh. Fi mi one, him just lick. Mi haffi go start beat him too, yuh know. Kinda lazy bad. Shoulda a mi. Mi go start beat him, man. Mi haffi go start beat him. Mek him get up, go find himself useful. Or mek himself useful, which one? Any one a dem. Him too lazy fi man. Right, if yuh see mi pressure it all a run up, yuh know. Too hungry a bite mi. We go and suffer it out a weekend, mi a get pay. So mi nuh see no some banana round deh, so we nuh just pick dem and cook dem. Why? Round di outside round deh so. So why yuh nuh pick dem and cook dem? Fi who rotten off mi hand. Any hand a get But a fi mi hand I want fi rotten off, no. Alright. How far up inna yuh left? Just go on. The gate here. First right here. Yuh sure mi nah get no buss head up yah? What kinda buss head yuh fi get? Yuh nah get no buss head up, weh yuh mean by? A beautiful girl like yuh seh single. Mi nuh trust yuh so many time, yuh know. Mi nah tell yuh no lie. Yuh nah get no buss head. Just drive the car, yeah. Alright, underneath the mango tree yuh can park. No. Or front of the. Yuh know. Yuh see Trish? Yuh see? She finally find like a one money time. Yuh get cameraman quick though. So, how far yuh still live? Right inna this house. So. Yuh deh really hungry fi true, yuh know, 'cause when mi see yuh mash up that something deh. Alright. So this is basically my home, mi a pay rent. Yuh want pay rent here? Yeah. Blessed. This is the owner of the house and this is her sister. Yeah, this is the man weh mi seh mi a get, and mi finally get him. Mi get him. Come back. So far your place, though? Come, yeah. Just be around here. Go walk round at the back here. So. Blessed, nice meeting you, right? Yeah, nice meeting you. Yeah, man. Come. She get mi pon the road. Yeah, that mi see. Yeah. I don't know any conversation with nobody. You just come here too friendly. No, mi nuh friendly, yuh know. Mi nuh friendly. Mi nuh friendly, man. No, nothing nuh seh that, man. Yuh see, mi tell yuh, But a friendly, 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 'cause mi nuh like friendly, man. I'm gonna try tell you that from now. But hear mi a seh to yuh now. If yuh and the people only one place, mi can't come and show dem monkey face. I never said that. Mi nuh talk to dem, but nuh talk to dem too much. Yuh see when mi sad and screw up my face, people afraid of mi, yuh know. So mek dem afraid of yuh and mi alone yuh fi happy with, so. And here some. Yeah, right in here. Look bad though, look bad. She a cut down pon the rent because we haffi share kitchen. So this is basically here. Room and those stuff. So we can, like, how at the first day, mi and yuh go see each other and then we go do nothing today? No. Or later? We nah do nothing today. Tomorrow. Today I get fi know mi. Know how mi stay. So na that mi da want fi do, get fi know how yuh stay in and out. Mi nah talk the way dem. Mi a talk physically. So that nuh physically? No, mi nah talk the emotionally, physically. Yeah, the way mi a talk. Yeah. Oh, like it. Sit down. Ah, look like yuh want control mi, no. Yuh controlling? Like yuh a gangster gyal, yuh know. Yuh go beat mi in a relationship. If yuh go to your place. I never have a girl beat mi yet, yuh know. I never have a girl beat her yet. Well, mi a be the first one. Alright. That's why mi tell yuh seh yuh nuh fi friendly. Okay, if yuh too friendly, and mi see yuh move in a suspicious way around dem, yuh a go get something. Oh, enough of the talking though, one piece. So the bathroom there, right there, we basically pass. Alright. Yuh full of phone though. Yeah, man, mi full of whole heap of things, my friend. Mi full of love. Come like seh yuh rich. Not really. Where you get water too? Yeah. So all a dem Light bill, water bill and rent. What kind of work yuh do? Look, man. Yuh work on the beach? Yuh key look nice, though. Huh? Yuh key look nice, yuh car key. So if mi and yuh go further in a relationship, mi can get di car? Man, yuh come car deh. If yuh go and go to buy better than that. Yuh have money? Not really. Make sure yuh wash yuh hand, yuh know. Mama, come wash mi hand fi mi. Cause man in general, unu nuh wash hand, mi nuh know wah happen to unu. Hurry up, man. Yuh know, yuh see dat wash hand story deh, yuh know, normal, yuh know. Yeah, man, nuff man nuh wash dem hand, dem all feel up a girl and dem all go bite dem chicken and suck off dem chicken leg and lick off dem finger. So, it's a thing weh a real thing yuh a tell mi, wash mi hand too, yuh know? Cause yuh go suck off yuh finger, yuh know, after yuh use bathroom. Yeah. Dat work kinda strange. So, dem can know mi. Like, come work weh yuh live yah now and thing, mi a youth, mi work. So, mi go back pon di work, and then later in di night, mi can, wah yuh want fi eat fi dinner? I want back food and curry chicken. Wah yuh want? Curry chicken. But yuh seh yuh want back food with curry chicken? Yes, I know dat mi seh. Oh, yuh want back food but a curry chicken on di line. Yeah. Oh. Alright, so yuh nuh want no drinks? Or yuh want drinks and water? And water though. No, no water. Just want the orange juice. Alright, so drink water, right? Di pipe water too good fi yuh, yuh know. Yuh see mi go deh, mi go gi yuh spring water. Natural! Nuh worry yuhself, man. Mi pay fi it. So, yuh look bad. Go work. So, comfortable. I right time too, yuh know, cause I'm on a time because mi just a come out of a relationship, right? And dat girl never know di use a mi until mi gone. Now she a run mi down. Mi nuh want her back. It's like yuh likkle and neat and nice. Just do di thing dem, di right thing, and mi feel good. Then I seh yuh find a mad one. Mi nah tell her nothing. She can't talk to mi. Mi and her nuh communication. Mi and her nuh communication. Make sure. When mi done with somebody, mi done with dem. Yes, same thing with mi. From once mi done with yuh, mi done with yuh. Alright, so don't talking to her about tell her who mi have and who mi. Mi nuh care about who she have, she nuh care about who mi have. Exactly. But anyway, mi a go pon di work and I come back later. Yeah. And I buy you something what you want, right? You want liquor fi drink too? No, mi nuh want rum fi drink or nothing because dem liquor business deh dangerous and mi just know yuh more, yuh just siddung and mi get fi used to yuh likkle more. Oh, yuh can't get used to some bwoy yah. Some bwoy have too much things about him, yuh man. I'm not a bad man. I'm going back to look for. Oi. Oi! Look how di place dirty and nasty. Dem talk to fire. Talk to who? Oh, just yuh fi sleep, man. Yuh nuh deserve one be so. Ching no? Just big and nuh have no use. Just nasty. Hello, good morning. Hello, give mi a minute, mi deh pon mi phone. Yeah, Fatsy. Weh yuh seh one upstairs and downstairs place, right? And a piece a old bicycle park up inna di yard, throw down. And it's really messy. Yeah, exact color. Yeah. Alright then, mi get back to yuh. Hello, yuh see mi pon mi phone, girl. Just stop yuh noise, man. Shut up. Come on, get attitude. Alright. Look here, mi tell yuh this now. Yuh feel mi nuh know seh my man down here? But yuh know seh mi glad fi yuh come too. Mi glad seh yuh come to come. Glad seh mi come fi what? Him deh right in deh so, come fi him. Come fi him, baby. Go tek him out. Mi nuh want him anymore. Gwaan, go tek him out. Gwaan. Go tek him out. Hello. Yeah, tek him out. Hello. Imagine. Yuh tell mi seh yuh gone up Lime Boy, yuh gone work, right? Up a yuh auntie, yuh down yah wid gyal. Like, weh yuh call gyal? Yuh lef out a di palace and gone inna dump. Fix up yuh argument. Gyal! Yuh lef out a di palace and tek yuh nasty man. Dump yuh come inna. To one of a kind. One of a kind. Mi nuh want him. Mi come fi break up wid him. And next thing. Tek him gwaan, cause mi nuh want him either. Mi talking, miss. Next thing, mi need fi come tek yuh clothes dem from mi yard because mi throw dem inna di garbage bin already. And di garbage truck soon come. Before di garbage truck move wid it, yuh better come move wid it. Yuh see mi? So yuh better come fi yuh things dem. Work and dat work power. Dis a big machine yah? No. And dis a di a work pan? Inna yard. Dis a big machine yah yuh did a work pan? Stop bite yuh hand fi mi, girl. A yuh hand or my hand? Chop it off. Not because mi deh inna yuh house. Mi full a chat. Oi, oi, oi. Don't come inna yuh house no more. Mi full a chat. And him do it so. And yuh realize seh out yah so yuh come see him asleep? Next thing, yuh might a wonder. No, yuh can look out a door. Seh mi nuh drive mi Benz, mi park it round a di corner round deh so. And weh all yuh foolish, mi all order a Benz from overseas. Mi buy a Benz fi yuh from overseas. It deh pon di way coming down. But yuh see, as soon as it reach, mi deh sell it back. You're not getting it. Because yuh jump out a palace life, come inna dump. Just to show yuh how yuh fool. Yuh seh yuh a cheat pon mi. Yuh a cheat pon wid some low class people and mi a top class woman. Like, seriously. Mi nah, nah, nah. Yeah, no, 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 no. Yuh hear what she said to me one time? Just come right there, so. Yuh know she approach me. Alright, alright. A time fi yuh go now. A time fi mi go? Yuh seh yuh nuh want him. Gwaan. Gwaan. Yuh nuh want touch mi. Gwaan. Go out a mi house. Mi get gunman fi go shoot up dis. A yuh alone know bout gunman. Mi can't make a left. And a yuh alone know bout gunman. Mi have money. Mi can make. And a yuh alone know bout gunman. Gwaan. Gwaan. Hey, girl. Gwaan. Excuse me. Yuh see how yuh? Alright. Mi soon come. Tek dis thing. Yuh come like a barrel. Let mi come like a garbage truck around pan road. If yuh did good, him woulda stay wid yuh. Tek up di garbage. If yuh did good, him woulda cheat pon yuh. Thank you. Mi soon come. Right. Yuh see all yuh two? Morning. How a gwaan down deh? Now dis, yuh see bwoy weh inna so, him phone all a ring, mi not even answer him. Him weh inna so, him woman come down yah bout how dis and dat, and bout how him lef she fi mi and how dis and dat, and woman come down yah a disgrace mi, so mi haffi kick her out a mi house. So yuh let her inna di first place for? Mi never know seh yuh never put out him man instead, and yuh know seh man. Mi a go put him out soon. Can't have no use. First of all, mi never pull my gate fi no gyal. Either she turn out deh and him go out deh to her, mi nah pull my gate. No gyal nah come inna my house come disgrace mi, bright, or mi lick it down. Yuh shoulda have mi. Him a go come out soon. Him go and enjoy likkle weh him a do. Time nasty. Weh yuh a do today? Mi nuh even know weh mi a do, yuh know. Mi just a go and build back. Probably go up on di road a go do something, mi nuh know. But mi just a go and build back. And mi one up deh so, so mi just a build. Enough. Bwoy Joe, him nuh come in last night, but I nah seh nothing. When him come, I go find him clothes dem pon di step yah. Him a go go bout him business. So yuh nuh call him? Weh mi a call him for? Mek him tan weh him deh. When him reach yah, him see him clothes dem yah so, so him go tek dem up. Him even fi bother come up halfway stairs. Tek dem up and go bout him business and done business wid him. Him nuh sleep yah, him can't come yah. People have got relationship problem. No, no relationship problem, I just true. Mi go mek my likkle lifestyle mash up yah, man. Like I seh, go, everybody have ups and downs. So get back pon wi feet, yuh see mi? I seh go. Mi and dis I want wait. Mi a seh nothing. Like, yuh coulda put him out long time. Yeah, mi watch him like that, like, him lazy. So put him out, man. Soon. Sure, have it. Him worse, him nah work. Him nasty. Mi a tek him up. Him nah work good inna di bedroom. Mi nuh wanna go no further. No, but a truth. I truth. So yuh deh do wid him? That's the reason why him a sleep yah so. So yuh cheat pon yuh man wid him for then? Mi think him did better. Mi bumboclaat. Alright, just mek it happen. Mi a go back upstairs now. Later. Hello. Hi. Bwoy, yuh know seh it come like seh a yuh mek di sun hot. Come here, man. Can talk to yuh. No time for no man, mi know how yuh get burn, yuh know. Yuh know seh a yuh mek di sun a bun mi so. 'Cause yuh a carry one heat, yuh just hot so. I'm hot, sweet, so. So anyways, my name is Joe and what is yours? Trish. Trish. Okay, you have a nice name and a nice face. So which part yuh come from? 'Cause first mi a see yuh inna di area. Kingston. Oh, so yuh move since recently? Yeah, mi just move come down here. Mi nuh know nowhere. And true mi boring, mi just tek a walk 'cause a mi alone down here. No, man, yuh nuh supposed to fi a walk all alone by yuhself, man. Mi nuh want yuh get no hurt. See all dog a bark. Nuh want no dog run out and bite yuh, 'cause mi a tell yuh, mi woulda fi hurt dem back, yuh know. Mi nah bite dem, but mi woulda fi thump down one a dem or something, or chop up one a dem. Mi nuh want yuh get hurt, man. Mi nah get. So yuh alone live? No, mi and mi boyfriend, but him always go a work, like, inna di morning time. So come back inna di evening, like, 6, 5:30, 6. So, so boring alone at di yard. So this is a regular thing yuh do, like, when him gone, yuh walk? Yeah, 'cause mi nuh have no company, mi nuh have nobody fi talk to. So yuh nuh have no friend? A yuh alone live over there differently from yuh and yuh boyfriend? No. Other girl live over there, but mi nuh really talk to her. Yuh know dem I and by business deh, so. Oh, so yuh did deh just talk wid dem? Yeah. Well, mi can come over there, come keep yuh company, man. Nuh want yuh a walk pon di road like dat. Mi nah talk now still, 'cause mi know yuh nah go just want meet mi, and mi come a yuh house. So, yuh know, can talk to yuh, can collect mi number. Yuh seem like a nice person though, so. Number and put it inna yuh phone. 799-2758. Get dat? Alright. So just, right now mi feel like fi just tek off mi shirt and cover up yuh and carry, 'cause mi nuh want di sun burn yuh, yuh know. Mi sore, it show man a fire just right down deh so. So mi can follow yuh home or yuh good? Well, if yuh want, yuh can come, but mi nuh know if yuh brave enough. What yuh mean brave? Mi nuh can just follow yuh go yuh gate or something like dat? Alright, come down now. Oh, yuh just a grab mi attention, so. Oh, no, mi bredrin, mi don't check still, but mi nah bother go up deh. Come on, mi follow yuh go. Only hope when mi reach yuh man nuh deh deh, yuh know. A yuh gate mi a follow yuh still, yuh know. Mi nuh want come over deh, yuh know. Mi nuh deh deh. dem so, yeah, you know. No, every minute wi a buy gas, right? Something nuh wrong wid mi, nuh fi stove have a regulator, so mi a try do one likkle trick. Yuh see? What kinda trick dat? Anyway, di something deh. Anyway it a leak from, Yeah. It go bubble up. Bubble up? Weh yuh mean by bubble up? Yuh a put di soap round at di back and see a wah di problem. Yeah. Never mind. So how long it a tek fi yuh done dis? Mi find it, come look, see it yah. See deh. Right di part it a bubble up, deh it a leak from. Oh. Yuh can see better now? Yeah, mi can see better. Look. Yeah. Yuh haffi go fix it, man, because gas expensive, yuh know. Yuh nuh mek no sense. Call yuh friend, cause yuh mek him a cuss bout gas, cause dem nuh want, di man feel man nuh love buy gas, yuh know, call her. Which one? Yuh know one a dem up, di one up so, di one up so, call her. Well, she can't hear mi friend, yeah. No, gwaan go call her, man. Why di walking, walking, walking? We have see her here. See it yah now. Yuh see, yuh ever seh a mi and mi woman a cook pon di stove mek di gas a done, so unu want wi pay more money fi buy gas. Look yah. Yuh see pot a sud up? So it a sud up, dat mean seh it a leak. So di stove itself a leak, so dat's why di gas a done. So mi woman barely can cook. Much less cook now. Alright? So now dat wi find dat out. Mi haffi go buy one more stove. Who? You. Mama, memba seh, babe, nuh she even come here? Yeah. So she a tell us seh she a go buy new stove, yuh know. Di two a wi can mek up and buy one new stove then. Mi and yuh mek up and buy. Yuh and yuh boyfriend mek up and buy. So dis a call mi for? Let mi show yuh. So mi nuh want yuh a murmur bout, no, dem a buy di gas and yuh put dis a percentage inna buying gas and bread. Babe, now dem find dat. Keep di gas half when yuh done look bout something. Keep di gas half. Alright. Mi always keep it half, she a one weh always a lef it on. Kinda know fi lock off. Oh, mi? Yes. Alright. Mi? Mi nuh like cooking. Di on yah now, so nuh lock off it. Weh likkle porridge yuh mek fi mi deh? It deh round a room. It's like seh I want it get cold. Mi go feed. No, mi a come on di floor. Mi a go eat back here. Yeah, do yuh thing. Alright. Yuh lock off? Yeah, lock off. Yeah, mi see she just lock it off. Oh, no, no, yeah, look. Alright. Give me my porridge, boy. Hello. Wake up, man. Every day yuh sleep, sleep, sleep. Yuh not even coulda go look a work. Yuh nuh work. So, fi it deh, di stove a leak. Wi haffi go plan fi go buy one new stove now. Mi nuh feel good, dat's why mi done. Yuh know wah? When yuh start look, when yuh start work, yuh can sleep in deh. So continue sleep out yah so till yuh get one work, yuh hear? I want ever hear mi seh. Yuh not even a work good. Not even 1 hour yuh cyaan tan for. A bare 15 minutes yuh a tan for. Come back in deh so, cause mi a sleep and yuh come wake mi up, want yuh? Everything yuh good for a bare sleep, sleep. Anytime yuh can gi mi a hour, mi upgrade yuh so yuh can sleep back inna yuh room, yuh hear? All yuh good for a bare sleep, sleep. At least yuh nuh too spoil da one. It kinda fresh, but yuh nuh spoil it. Why mi woulda spoil it? Better fresh, nuh over sweet, cause no water can add in deh after yuh done cook. Then yuh can add sugar in deh though. Alright. So wah yuh plan fi today? Mi nuh know yet. Maybe mi go look fi mi friend upstairs and chill wid her. But yuh live di best life though. Yuh nuh haffi care bout nothing. Only night time service alone. Mi only, yuh deh pon di night shift. When mi coming from work, a dat shift yuh deh pon. If yuh a service mi, and service a weh waan yuh, yeah. Yuh supposed to have all of di responsibility dem, not my problem dat, so, yeah. Oh. How yuhself? No, yuh see, if yuh do yuh ting good, it good. But mi waan sure seh yuh was di right one fi mi, yuh know. Mi waan tattoo mi name certain place. What? Mi waan put mi tattoo pon yuh. Mark yuh. Mark who? Yeah. If yuh seh yuh love mi, and mi a yours. Yuh feel like a Christian rock dis bout tattoo name pon mi? Mm-hmm. If it deh pon yuh. Nah tattoo nobody name pon mi. Next ting yuh lef mi fi a gyal later. Nah, do dat. If yuh loyal to mi, mi loyal to yuh. Until yuh find somebody weh yuh like. Just continue do di right ting. And yuh alright. Nuh worry bout no who mi like and all dis and dat. Anyting man seh right outta dem mouth always wrong fi woman, yuh know, so. A who tell dem story deh? Mind yuh mother full up a bare story bout man, yuh know. No, man. Mi know. Something mi know. Mi grow wid dem, so mi know. But anyway, a some work fi go mash up today. So mi nuh know what. What kind of work? Yuh know mi a jack of all trades, so dem a test mi pon some plumbing and all. Because most of di One, cause yuh always buy food stuff in here. Go buy dem fi stock. Listen mi a seh now. Why would I stock di cupboard in there so when yuh friend dem nyam more than yuh? Mi see di one from upstairs a carrying jar dem come deh and full up a salt, full up a sugar, full up a flour, full up a rice. A from dat time dem stop buy grocery like dat. So because dem a come beg likkle sugar and likkle salt, listen mi now, dem have dem man. Mi and yuh deh. Mi tek care a yuh. Yuh nuh tek care a yuh friend dem too? Mi nuh like big yard, yuh know. Well, mi nuh like tek care a big yard. Mi is a genuine person, so if mi friend come and she nuh have no salt, she nuh have no sugar and mi have it, why mi a go seh no to her? No, a nuh dat. Come on and stop behave so. A nuh dat mi a talk bout, man. But dem never have it yet. That's the problem. Because yuh have it down every time, so down as like a supermarket. Dem come pick up weh dem want and go back up and go inna dem room and do weh dem a do. So dem a cook, dem cook everything outta di fridge. Mi buy 20 pound a fish. And all now mi nuh eat one a dem fish deh. A nuh my fault. A nuh my fault, yuh know. So, mi limit. All yuh do, yuh put a padlock pon di fridge, cause dem sell a likkle padlock. No, but a nuh free alone fridge, everybody a use fridge. Oh, mi Well, whosoever supposed to have di key, yuh just give dem one. So nuh dem go eat out here, dem won't work, a nuh stranger go eat out here, friend dem a cook. Yuh feel, yuh nuh see fi yuh friend man nah work again. From mi come here, stop working, quit him job. A be a settee and inna kitchen him deh. From settee to kitchen, eat and sleep. Right? Mm-hmm. So where di things dem a, free things dem a buy everybody a eat? Mi cyaan mind what people. So dat have to do wid mi now? No, mi a show yuh why mi nuh stock up in there so. Alright, what mi go do, mi go buy. Yeah, mi go buy one likkle, mi plan fi buy one likkle something like a cupboard and put some things in there, make yuh can get di chips and yuh juice. Yuh know what I mean? No, no chips and no juice. What yuh want? A dry goods yuh want feed mi pon? But yuh nuh love cook. Mi nuh love cook. A bare restaurant mi buy food fi yuh, weh yuh a talk bout? When mi hungry, I got to cook. Alright. Thank yuh fi tell mi dat. So when yuh come seh yuh want nothing down inna yuh tummy, mi nah go buy it, cause mi a carry things come fi yuh cookie. Alright. Yuh own amount a put inna trouble, yuh know. Every time yuh want box food, mi seh, why yuh think nuh cook dem? No, no, cook dat time now. Why di fish dem tough inna di fridge? A true mi cyaan bother fi a cook fi no X amount a people. Yuh see if a did mi alone. So weh yuh a cook for? So weh yuh a cook fi everybody for? How mi fi buy food yah fi everybody a run restaurant yah? Yeah, cause dem hungry, so. Bumboclaat, no Jesus. So yuh mean wid food, so? A nuh mean wid food, deh, ah, dat. Badness wi follow if yuh mean wid food. No, a nuh mean wid food, but every time dem never cook and mi get a food yet. Never cook and get yet. No, dem nah buy nothing because mi a buy. Mi nuh eat from people. Clot, I feel like dash it out dat door. Yuh nuh bother get mi nobody inna di morning, yeah. Yeah? Nuh get mi somebody inna di morning. So mi go do. Now we can go pon a work here. Cause mi a just feel like more normally something we a talk to mi now. Cause it look like yuh nuh understand what kind of, what time o'clock it is. But anyway, Gwaan do weh yuh a do inna di meantime. Hurry up and go work di money fi mi, and yeah, that's all mi haffi tell yuh. And wash dat ting and put it down and mek sure seh a fi mi and nuh fi yuh. Alright. Go go pon di work now. Wah gwaan? Morning. Like a security yuh turn. No, sir, wah happen? Yeah, mi deh yah a go pon di work, yuh know. Yuh cyaan gi mi yuh money deh? Why? Mi nuh have no money yah now. Fi wah? Weh yuh a do wid money yah now? No, mi waan buy 2 pound chicken back, man, cause mi come down yah, no meat nuh inna yuh fridge, nothing at all nuh inna yuh fridge. Yeah, mi know seh nothing nuh in deh, cause mi stop buy. It a disappear. When come in now, him go hungry when him come in from work. So mi waan When who come in? Fi mi man. Oh, God. So, a mi haffi go mind him? No, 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 yuh a mind him, but a mi just a ask fi yuh money. So, weh him a do a work? Weh him a do wid di money? But I waan know too. Oh, God. Yuh waan know? How much pound a chicken yuh waan buy? I know, 6 pound or so. How much pound Joe go eat outta it? Around 1 pound, cause mi a cook 1 pound every day, so him go eat half and mi eat half. So how much day yuh want dat last? Yuh want dat last fi, like, 5 day? 6 day, because a mi and him alone. And a 6 pound. I go buy yuh 3 pound. Yuh eat half, half every day and lef none fi him. Ramp wid mi. Mi bredda fi feed yuh more than feed, nuh feed man. So yuh come outta di car, come outta di car deh. Mek mi gi yuh. Mi deh come. I go change dat, go do yuh do and forward. Hello. Wah gwaan? Come here, man. A weh yuh a go? Wanna work mi a go, yuh know, fi mi style already. Mi get money now. Come on. No, no money, man. How much yuh want money for? Hello, yuh a tell yuh have money fi mi. Boy, yuh want money for? Fi buy something, yuh see seh water mi haffi drink fi breakfast. Weh yuh nuh tell di man fi get up offa him settee in deh and go work? Yuh done know how fi him ting go already. A sick him sick again? No, him nuh sick. Him deh lie down like a some gyal. Anyway. A true mi a realize seh though, yuh know, yuh a use yuh fridge, yuh a use yuh stove and ting, yuh know. Mi can gi yuh one likkle change. Come outta di car fi it. Yeah, man, come outta di car fi it. So mi haffi come outta di car fi it? Watch ya. A two a unu come one time. Yuh just tell mi seh mi come outta di car fi it. Alright. Buy yuhself a, okay. Alright, unu do weh unu a do. Now come go pon a work yah. Alright, just memba seh fi carry something when yuh a come in, yuh hear? Later, later. Who dat? Good morning. Morning. Yuh suppose to call. Yuh a gwaan like a nuh fi mi place deh. Yuh man gone a fi mi time now, so yuh nuh know if him really gone. Yuh know him stay. Nuh worry bout dat, man. Mi a watch him a drive out him car, yuh know, so nuh worry bout dat. No, no, last night mi see yuh. Oh God. Yuh skin feel warm though, like yuh nuh do nothing, like a mi a go hot up it up this morning. Yeah, inna this morning. No, mi just cook some porridge fi him, some oats porridge, and well, like how yuh nuh hot up it. Mi haffi hot up it then. So what, mi differently? Mi nuh eat no breakfast nor nothing. Yeah, mi deh, get two banana and white, so mi a gi yuh. Thank you. So mi haffi love yuh, yuh know, 'cause yuh always annoy mi, yuh know, my boy. So yuh seh weh yuh a do inna deh? No, we up something before him come back. Yuh not even want we sit down and talk. As mi reach, yuh just want di something underneath. A wah happen to yuh? If yuh good, mi nuh must want it as yuh reach. Or mi a go do? But yuh not even talk, yuh nuh want we talk? Yuh just want we work? Yeah, we just want. We can talk, we can talk to Fire whole day. Yeah, yeah. Yeah, I work a man, so work is work. Alright, mi put down di phone here, so, you know. Mi take off mi clothes and just a wear it come. Backside, yuh see what time? What time? Half a 4. Yuh man nah fall dem time? Yeah. Not even realize that's why it's late. Hurry up, hurry up, hurry up. Through the work and sitting and clock down 3 round, mi drop asleep and not even realize. Can't go seh a wah mek dem yah come down, yuh know, 'cause Come go now, yeah? Alright. Later. Alright, not even seh time late. Alright. Yeah, later. Oi! Yuh nuh haffi bother walk deh so, man. A mi alone deh yah. A mi alone. Yuh eyes out and a talk out di things aloud. A mi alone deh yah, man. Mi next friend gone a work and di bwoy inna di house round deh so a sleep. So if yuh a send mi deh so, di bwoy nah go see? No, him in deh a sleep and a whole heap a time see, yuh know. Calm down, man. Yuh a loud everything so, man. No, a mi alone deh yah, nobody nah hear. So who tell yuh seh youth in deh so nuh wake up? Just dat him ever asleep, 'cause lazy bwoy deh, yuh hear? Just yuh can just walk yah so. Walk yah so. Yuh sure nuh set yuh set up? If mi did a set yuh up, mi a set yuh up from di first time mi see yuh come yah. Hold it. Alright, alright, look. Go on, hold it, go on, hold it. Yuh never see mi, yuh hear? Mi never see yuh, man. Just take time and Yuh never see mi, alright. Yeah. Informer deh to backside. Come like mi have to start come yah, man. So. Hello? Hello? What time? Mommy. What happen? Wah gwaan? Yeah. Yuh know seh a one money mi come down a come borrow. Mi fi get money from? Weh yuh mean by fi get money from? Not no money. So yuh a tell mi seh yuh broke? Seh yuh nuh see. So, Randy, mek mi ask yuh something now. Yuh man gone a work every day, no? Yeah. And every day yuh carry, and then mi see one next man a come over after him gone a work, no? Oh. No, nuh to play now. So yuh a watch mi? No, nuh watch yuh. So yuh nuh suppose to have money, dat di man dem must a carry money come give yuh and thing. Nuh worry bout dat, man. Wah happen to your man, matter of fact? My man is your problem. A nuh mi a carry next man now. Ask for money, not me. Oh, and stop watch mi too. 'Cause mi nuh know yuh know seh mi a carry next man. Hello. Mi listen when yuh in here get bare ramming. Mi come round back come ketch water. 'Cause yuh know water hard upstairs. And mi hear everything. And then mi see him a try jump di back fence round deh so. And mi tell yuh fi just walk a di gate, di front gate, because nobody nuh deh but mi. So, and there's so much cassava yuh want inna fi yuh honey pot so? What yuh mean by so much cassava mi want inna my honey pot? A your honey pot yuh a get dem inna? No, but if your man a go a work. No, so yuh seh no, yuh seh no, your man a go a work and a give yuh money, right? And then it seems like yuh mek this a man a come over here come tek di money, 'cause mi nuh see yuh a get no money, 'cause mi a borrow money and yuh broke. And one man just lef yuh. One man can't just lef yuh. Suppose mi have di money and mi nuh want give yuh, and mi just nuh want give yuh. What yuh mean by mi know yuh nuh have di money. Yes, from mi see dat di bwoy dem, mi see broke pon him. Mi know yuh nuh have no money. So, what fi yuh But seh man must try. Yuh see, any of di money, man, yuh have money nuh hide. Yuh do hide and a jump fence, yuh hear? Yuh woulda walk out like a gangster inna di place. Yeah, mi a nuh need dat. So dat yuh come down here for? No, so mi just a mek yuh know seh mi see. Yuh try shut your mouth, that's all mi have to. Oi, let mi tell yuh something. No lock nuh deh pon this, no zip. So if mi want laba this, mi laba it. Mi put zip and lock pon it. Nuh bother ramp wid mi. Put it pon yuh. Yuh nah bother put it pon it. Mi want yuh serious nah seh nothing to him. No, mi nah go serious nah seh nothing to him because by di end a di day when mi come round yah so fi yuh money next time, better have it. Bye. Gwaan yuh yard. Yuh watch people too much. Yuh know yuh a do round deh so inna back fi yuh ear, man. What happened? What a do? Yo, di work rough. It rough? How was the day today? It was great. It was great. Yeah, yeah, look. I want to share. Yuh nuh miss mi? Yeah. Long time we nuh ramp and ting, yuh know. Mi nuh inna no ramping right now. Mi nuh inna di mood fi dat. Yuh cook? No. Mi did kinda busy. 'Cause mi did haffi clean up mi room. What kinda busy yuh do? Yuh nuh hear mi seh clean up di room? A wah mi fi busy a do? Mi nuh know wah mi fi. Yuh know why one gyal go tek mi? Because yuh boring. Mi come yah now, a mi a ramp wid yuh. Ah, yuh granny? Huh? Den mek she tek yuh, yuh know? Mek she gwaan wid yuh. 'Cause mi nuh know wah dat have fi do wid mi. Mi a run a likkle joke wid yuh. Mi cyaan, yo, listen now. Work rough, yuh know. Work rough and tough. So mi come home, mi have likkle fun time. Yuh love play like yuh a pickney too much. Mi nuh inna no mood fi dat. What do you know? What do you know? Mi have better things fi think bout. Mi want some money. Dat money. So mi a do dat, go mi out a world and do. Now work, mi a work fi tek care a yuh. Fi mi tek yuh, mi tek up a responsibility. Inna yah want AC, 'cause di heat a kill mi a daytime. Mi tired a di hot heat yah. Come out a di house and go under di tree. Wait. Yuh want mango and breadfruit drop inna mi head and den it. Do yuh want fi live inna rent house fi yuh life? Mi a work pon a way fi have get a house over yuh head fi yuh own self. Gwaan put some AC inna di house den fi di meantime. Listen mi. Money go tek buy AC, yuh go use it tek buy board, lumber. So listen now, mama, yuh calm down. Alright den, buy next fan, 'cause one fan cyaan. Better yuh seh dat, 'cause one fan easy fi buy. So just calm yuhself, man. Go out tonight, out tonight, and nice something. 'Cause yuh nuh so hot fi true. Cyaan bother wid yuh. Yuh fi cook, yuh know? When mi ready. 'Cause mi come in and now mi try get some hot food. Yuh know, I wake up. Mi beat mi out last night though. Long time mi nuh sleep so long. Mi beat yuh out or yuh beat mi out? No, all di time. Get up, man, 'cause yuh a man, bo, bo, bo. Mi beat yuh out last night. Yeah, because yuh know, all of mi, yo. Yuh work fi 2 hours and yuh still a seh yuh want more same way. Come out a yuh bed. Dat yuh fi do. Yuh a man, get up. Nuh bother cock up inna no bed like seh yuh a woman. Come cock up inna no bed as man. Oh, wah di provider? Oh, so mi a mi own boss, yuh know. If mi feel like lie down today, mi feel like lie down inna my bed today, mi nuh haffi move go out a door because first mi have money inna my account. Yuh know what I mean? Yeah, I'm hot. Remember seh, how much light bill come to? 30,000. And mi a go deal wid dat today. So nuh bother mek yuh feel like, mi nuh waan relax my time, man. Mi have mi next yard, yuh know. And di gas almost done too. Di gas a done too often from wah day, yuh know. Mi a check it one a di day dem, man. 'Cause from wah day about four gas mi buy fi yuh, yeah, yuh know. And nuh cook much, yuh know, something wrong. Somebody nuh must leave out some, put it at di next gas pan. Maybe. Mi nuh know it though. Dat possible? Maybe. I don't know. I know if. But I must seh gas a come out a di pan, 'cause mi nuh know dat woulda just come out so. Alright, well, mi go check it out when I do, mi have time. Give mi some time deh. Alright, so today one day like dat, mi haffi go. Mi haffi go up di line. Yuh haffi go up di line. I'm tired, man. From what yuh haffi go up di line every minute, yuh know, so mi go, go, so do what? Mi go up di line go deal wid something, mi drive go deal wid one project. So, which project? Which project? Let mi tell yuh seh mi a jack of all trade. So some a di time I have some plumbing work fi do differently from what mi do. So I look work if mi clothes off. My clothes off, so mi now come in early this evening. Yuh know what I mean? Look fi mi inna night hours. Night, night? Night, yeah. So, If yuh cook, yuh cook something fi yuhself. Mi eat something pon di road. Alright. Alright? Mi go pon di road. Money, money inna di jar deh so. So tek weh yuh want out and do weh yuh want do wid it. Alright. Nuh overdo it. If yuh a put down money inna di jar, don't tell mi bout no overdo it. Yeah, but stop it, man. And mi put in, mi buy one. If mi waan overdo it, mi overdo it. Don't tell mi dat. 'Cause when yuh tell mi seh nuh overdo it, mi a go overdo it dem time deh. Yuh just nuh seh nothing bout nuh overdo it, and den mi tek time. Yuh know seh first time mi a talk, mi nuh waan seh aggressive. Why yuh so aggressive though? No, because yuh a tell mi something mi nuh waan hear. Yuh don't like nobody control yuh? No. Oh, my God. But anyway, so why yuh woulda want mi buy di stock dem, mi run di stock out, meat, everything inna di fridge and everything deh deh. So if yuh waan cook, yuh can cook. That's why mi seh nuh overdo di money, because we have enough stuff in there fi weh yuh waan fi cook and eat. Alright? Okay. Alright. Mi go pon di work, yuh know. And den, 9 night mi come in back. Alright? Jah! Rastafari. Thunder is thundering. Rain is raining. Alright, love yuh, yeah, babe. Go and do weh yuh haffi do. Go pon and go try mek some money, yuh know. Wah gwaan? Yeah, dat girl, security, yuh good? Yeah, man, mi good, man. Yeah, man. Why yuh move so fast? I know, going pon di road, go work and gwaan, 'cause yuh know, I seem to feel a lazy man. Yuh know it go. Mi nuh waan see him. So, yuh can gi mi a ting? Nuh too boasty, yuh know. I got a likkle change pon mi. No matter, man, just. Alright. Mi have 650. Weh di five is deh? Yeah, man, so yuh buy mi a juice pon di way. Mi nah fi yuh. Mi get staff lunch some other time. Hold on deh, Rasta. Wah gwaan? Well, yuh know seh mi have some. Nuh bother tell mi seh a look yuh a look mi, yuh know, 'cause yuh know seh mi a woman, and listen, listen, tell yuh something bout mi. Mi is a faithful youth. Yuh see one likkle mawga something mi have inna room deh. A dat mi haffi just a gwaan work wid dat, because mi nuh like di mix up and mi nuh like di cheating. Rasta, mi nah look yuh. Oh, oh, oh. Mi nuh look mi a look yuh, mi can 'Cause yuh know seh a bag a gyal a run down di Rasta youth, no, man, no, man, no, nothing like dat. Oh, oh, oh. Is it true yuh kind to mi? Yuh waan gi mi something? No, mi nuh waan none. Mi nuh waan none. Jesus. Mi a, yo, right now, mi A nuh look mi a look yuh. Oh, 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 oh. Yuh woman. Waan a bat deh. She thief something fi yuh? No. Oh, don't tell mi den, no, man. Bwoy, mi nuh waan mash up unu relationship. That's why it hard fi mi tell yuh. Tell mi, yuh tell mi. But yuh know seh she a cheat pon yuh though. When she get time, she nuh go nowhere. She nah go nowhere. She go cheat. She nah go nowhere, but every day yuh gone a work, man come in. One short, fat, stout youth. Mi a ketch him a jump di fence couple time. But mi, I think a Joe him name, like how fi mi man name Joe. A Joe mi think him name too. Oh, so a fool she a play mi fa? Yuh see, mi, yuh a one good man, and anything mi ask yuh fa, mi gi yuh. So mi cyaan just siddung every day yah and watch her a cheat and yuh a come in and Weh yuh seh a while ago? Anything yuh ask mi fa, mi gi yuh. Yeah. Yeah, so weh yuh want? If yuh ask mi fa, yuh nuh must get it. Yeah, but some man, dem nah go just look pon one woman weh dem nah get nothing from and gi things so. But yuh look pon mi, if mi ask yuh fi $10, yuh gi mi, if a even $5 yuh have, yuh gi mi $5. And mi kinda rate dat bout yuh, so mi cyaan siddung and watch yuh a get bun so, and a get bare stylings a go wid. Mi haffi tell yuh, man. Well, I go figure it out. I go figure it out now. What time dem come a daytime? Every day? Every day as yuh lef, by yuh reach di gate, bwoy fly in, and den after dem done, him waan jump back deh. Alright. No, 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 no. Nuh seh a word. Watch a movie yah. Mi go surprise dem today. Alright. Mi a watch. Mi nah move, memba mi a security. Thanks fi di five bills. Morning, morning. Wah gwaan, Joe? Deh, man. Everything good? Yeah, man, mi good, man. Gi mi yuh money nuh, man, like how mi. Bwoy, yuh know seh fi tell yuh di truth, mi nuh so strap up now, though. Wah yuh mean by yuh nuh so strap? Mi nuh have no cash pon mi, yuh know, cause a supermarket mi just carry mi youth go, so mi run out a cash now. So yuh have pickney? Yeah, man, mi have a youth. So yuh live wid woman? Eh? Yuh live wid a woman? Yeah, wi talk bout dat, man. Nuh worry bout dat, man. Mi just see Rasta drive out, yuh know, cause yuh know mi is a man, mi always watch di place. No, man. And mi have somebody a watch di place, yuh feel mi? So mi a grow inna so now. But one a dem day, man, yuh fi touch mi wid dat ting, man, cause mi coulda chat to yuh, mi chat to yuh. Mi know, man, yuh fi get a money fi true, yuh know. Yuh a big money. But a nuh money mi waan touch yuh wid, though. Gwaan, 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 hurry up. Gwaan. Di Joe weh yuh have nah do di right ting, so mi waan do di right ting, yuh hear? A dis a Joe yuh fi deh wid. Yuh bumper big, I waan put up on a back, as yuh see. I waan have yuh and di Maaga one round deh one time. Oh, yuh lie down so like yuh tired. Tired, man. Place just boring, so. When yuh see mi so, yuh boring, I'm there. Like how yuh come now, man, boring. So weh yuh do? Yuh miss mi? Of course. Yuh tek so long fi come. Yuh know, so Yes, oh, woman, a di bun here, yuh know. She deh, weh she deh? She deh? She a man down deh? How yuh nuh know? Mi feel like seh mi fi just have yuh fi miself. Mi cyaan bother di share, yuh know, cause mi feel like a yuh fi inna mi bed a night time, I swear. Yuh mean by have mi fi yuhself? Yuh nuh know seh mi already a talk to somebody? Yeah, mi know seh yuh a talk to somebody, but like, mi just a fall in love right now. Mi cyaan bother fi share. Although dem seh sharing is caring, but mi just waan yuh fi miself. Yuh understand mi? So how dat a go work? It nah go work, yuh know, but mi just a suggest something to yuh, cause yuh nah go lef yuh man. Yuh understand? Well, him a seh yuh a mind mi still, so di money weh yuh a tek from him yuh a gi mi, so mi know it nah go work. So maybe better wi just mek it go on flow. Well, it be work, yuh know. Mi feel like one a dem day weh yuh have fi trick him and come spend one three night wid mi. Yuh hear? But when yuh a go weh, mek him gi yuh one big money and tell yuh seh, and tell him seh yuh a go fi yuh family dem. Yuh understand wah mi a seh? Like, big money. Good day. On my mind. Yeah? On my mind, yeah. On my mind. No, Daddy, no man. Huh? No man, yuh good man. No. No man, a mi friend, but so mi see yuh come in, mi nuh know wah, mi understand. Mi general, a mi friend, yuh know. Mi friend, yuh know. Everything else weh mi have here, keep it. Daddy, yuh can't run off yard now, right? Mi one thing mi nuh do, mi nuh lick woman. And mi know wah yuh a do. Since a dis a man yuh love, stay wid him. Wah yuh mean by yuh know mi a do? Mek tell di gyal tell yuh. Listen mi, mi round deh so from unu start. A watch unu. Right pon di building block deh so. Mi watch everything weh unu gwaan wid. Everything. Mi a talk to her. Mi get a message fi deliver to her. Mi nuh know wah yuh a talk bout. Yeah, message him a come deliver to mi. I just So every day yuh come deliver message. A which post office yuh work wid, pa? Yuh want a Negril, a Negril wid it. I want out a Negril more. Yeah. Him family member dem want him back, so dem a gi mi message. Him seh, "Get her back." Listen, don't ramp with me. Listen, I know what you do here. So Rasta, Yeah, hallucinate. Come. So when yuh gone and she nah go get no money, how mi go get money? Ask yourself a question. Yuh see, it come like a, just find it right way. Yuh see mi just deh a talk and mi seh mi want yuh fi miself. You can chat. And see it happen now, yuh see it? It happen, but when yuh ever really get money? We have to look a work. See, I never know that how long. Yuh have to look a work. I mean by mi have to go look a work? So how mi go get money and dem something? Come out of my face, go have to go look a work. And yuh have to go look a work, mi tell yuh that. So what yuh want mi fi do? Yuh want mi fi go out deh go look work? Then I will Mek mi tell yuh one something. Only work weh mi work, a when mi come here and work pon yuh. Mi nuh do no other work. And when yuh work, yuh pay mi. A work mi a work and chicken mi a jerk. Yuh feel like mi a sex yuh fi free? When mi sex and yuh gi mi money, mi go gi mi woman. A dat mi a tell yuh. Wow, I thought you was single. So yuh watch out, yuh see if him gone, mi nah go stay yah, 'cause if yuh nuh have no money, 'cause mi nuh mind woman, yuh know. If yuh nuh have no money, mi a come leave. So him gone, mi gone too. Mi nuh know how yuh go work out it. Enjoy yuh life. Well, I'm not cross, sis. Morning. Morning. Yeah, yuh know mi waan talk to yuh. Yuh know seh mi a gi mi boyfriend money do one something to somebody weh worse off, basically. And him end up lef mi. Di two a dem end up lef mi. And mi nuh have no money right now fi can pay di rent, and a 2 month mi owe yuh, mi nuh want it go to a third month, so mi a go lef. Mi a go send yuh di money, 'cause mi a go back down a mi mother. So mi go down deh, mi a go get likkle money weh mi can send up back fi yuh 2 months rent. So mi a go leave today. Alright, anything yuh do, just mek sure seh mi get mi pay. Mi a mek yuh get yuh money, man. Alright, so hope yuh can find somebody good and then can rent somewhere better and nicer. Yeah, hopefully. Mi tell people bout yuh house, if nobody want offer rent here. Alright, later. Yeah, man. Later. Ask a question. A same thing weh reach yuh wid di woman weh put out, weh di woman man weh tek fi yuh and man nah do nothing fi yuh. Same thing happen to fi him, 'cause yuh likkle short fat youth lef him deh now. And di Rasta gone. I know she haffi a go now, 'cause she Him lucky, lucky thing seh mi have mi mother house can stay inna. And a rent, memba seh a walk him haffi walk and rent house, yuh know. Rent room and dis and dat. And if him nuh have a man fi pay, him nuh have nowhere fi stay. But if mommy never had dis, we woulda homeless, woulda nuh pay rent right now too, yuh know dat. So a glad fi glad. Everything good, man. So weh yuh a do today? Yuh a cook? I want do. Just not too long done wash di plate dem too. So now cook one nice pot today. So yuh can come wid yuh plate, yuh know. Den yuh must. Yuh never haffi ask. Sorry fi yuh still. Yeah man, see it yah. Just so yuh deh, blank out. Mi nuh know if nobody else have a phone like dis inna di world. Yuh know, mi nuh know wah cause it blank out. It drop and it just start malfunction. Mi nuh know if a likkle drop alone or something a gwaan wid iPhone 13, but just so yuh deh now, so be a problem wid dat, so. We talk bout it though, 'cause we a survive it, yuh know what I mean? So a bag a things go gwaan. We deh a go and hold it off, give thanks fi watch di movie. How yuh look though? Yeah man, yuh leave a comment, right? Yuh subscribe. True. Share di movie to another friend and tell a friend, yuh know what I mean, as we go along. Yuh know what I mean? We a fight a war. And even when things come along, we nah cry, we nah bawl. We still deh. We still happy and give thanks to life, right? We go talk bout it. Anyway, we deh, we a try build di studio same time and bag a things a gwaan. But look out fi di next movie update by Sunday. So tomorrow, so today, inna di night we finish it. So tomorrow it a drop. And when yuh see dis yah, yuh know seh a di night before. So yuh see wi a work. And nuh chicken wi a jerk. Yuh know what I mean? Let's go.